Cała ludzkość poruszy się o około 311 milionów kilometrów. W internecie wydamy ponad 1 100 000 dolarów. Za to na YouTubie oglądnie filmów 4,5 miliona ludzi. Człowiek w minutę mrugnie około 15-20 razy. A najbogatszy człowiek na świecie zarobi około 150 000 dolarów, co daje prawie 600 000 złotych. 116 osób przeprowadzi się. 119 osób weźmie ślub. Na całym świecie 105 osób straci życie, 2 osoby zginą w wypadku samochodowym, a 1 zostanie zamordowana. Na świat przyjdzie około 150 ludzi. Zużyjemy ponad 3 miliony maseczek. Wypijemy też około 1 miliona butelek wody. Zjemy jako cała ludzkość 5,5 miliona kilogramów jedzenia. A łącznie wszystkie włosy u jednego człowieka urosną ponad 2 cm. Stracimy też 50 000 komórek skóry. Wyprodukujemy też 120 milionów krwinek. Weźmiemy też około 16 oddechów i serce człowieka przypompuje około 2 litry krwi.